Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Бӕрзонд сты тынг бӕрзонд Ирыстоны хӕхтӕ. Сӕ гӕмӕх цъуппытӕм цард ӕввахс нӕ уадзынц. Сӕ цъуппытыл бӕлас нӕ, кӕрдӕг дӕр нӕ зайы. Кӕд сӕм искӕцы цырт сирвӕзы, кӕнӕ дзы искӕцы тигъыл тӕхгӕ маргъ ӕрбады, ӕндӕр сӕм хӕстӕг ницы цӕуы. Куыд дӕлӕмӕ хӕхты фӕрстыл фӕзыны кӕрдӕг, стӕй бӕлӕстӕ, сырдтӕ. Зайӕгой ӕмӕ цӕрӕгойӕн цӕрыны фадат кӕм фӕзыны, уым цӕрынмӕ фӕзыны уӕд адӕймаг дӕр. Ирон лӕг раст ахӕм рӕттӕм схӕццӕ цӕрынмӕ. Зӕххы ӕмӕ дзы фосдарды куыстӕн чысыл фадӕттӕ дӕр кӕм фӕзындис, уым-иу ӕрбынат кодта ӕмӕ-иу дзы ӕрфидар ис. Афтӕ фӕзындис хӕхты хъӕбысы рагон хъӕу Дзауы районы Машхара дӕр. Ацы хъӕу кӕд сырӕзт, кӕд дзы фӕзындис фыццаг цӕрӕг, уый бӕлвырд бӕрӕгӕй ничи зоны, фӕлӕ дзыхӕй-дзыхмӕ дзургӕйӕ ӕрхӕццӕ ис ахӕм зонӕнтӕ. Козайы мыггаг ардӕм рацыдысты Зыругӕй, фӕсхохӕй, уӕлӕ Осхохы фалейӕ, мӕнӕ Хъеуселты ӕфцӕгы фалейӕ. Зыругы цардысты ӕхсӕз мыггаджы: Хозитӕ, Таугазтӕ, Бирӕгътӕ, Гусалтӕ, Хаситӕ ӕмӕ Козатӕ. Козатӕ чидӕртӕ фӕтуджджын ис ӕмӕ ралыгъдысты ацырдӕм. Мӕ лыгъдысты Уӕллаг Мосхорамӕ. Хай уопси иумӕ хуыйны Мосхора иумиагӕй. Хай у Дӕллаг хъӕу. Ӕмӕ Уӕллаг хъӕумӕ лыгъдысты фыццаг. Мӕ сын бынат нӕ фаг кодта, йӕ бынат афтӕ фӕзбынат у, фӕлӕ бирӕ ссӕуын хъӕуы. Къул бынат у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Хъугомӕ хонӕм афтӕ иу фӕзбынат у, ӕрдӕм лыгъдысты. Лыгъдысты иу цалдӕр хӕдзарӕй. Мӕ къӕбыстӕ раздӕр сордысты, уыдон та лӕу сӕрагъы фале сордысты, къӕбыстӕ. Ӕмӕ взӕй куы ӕрсарӕг сты, уӕд сӕ хос кӕрдӕн хъӕуы, цыдӕртӕ сӕ хъӕуы. Ӕмӕ уӕлӕ сыфсгуытӕм хос кӕрдӕн сдысты, мӕ къӕбыстӕ раздӕр сордысты мӕ сӕм балӕбурдтой, адон дам чи сты. Стӕй куыддӕртӕ ӕрсабыр сты, базонгӕ сты. Сӕ иу къӕбыстӕй ус ӕрхаста, уӕд ӕрдзӕбӕх сты, ӕрфидыдтой ӕмӕ сардыстӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм хъал. Йӕ ӕрдзон равӕрдмӕ гӕсгӕ Машхара ӕрбынат кодта рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы. Хъӕуы цӕрджытӕ кодтой зӕххы куыст, дардтой фос. Фӕлӕ сын нӕ фаг кодтой сӕ хуымзӕххытӕ ӕмӕ-иу фӕдихтӕ сты. Адӕм фылдӕр цардысты, фосдарды куыст кодтой, дардтой фос, хуым кодтой, галӕй хуым кодтой. Мӕллаг масхъара бынат куы нал уыдис, уӕд иу цалдӕр хӕдзары ралыгъдысты мӕн Хасы хъӕумӕ. Мӕнӕ Хесы хъӕу лӕууӕм, Хасы бойы хъӕу. Ардӕм ралыгъдысты, ам дӕр ссисты иу дӕс хӕдзары. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы астӕуккаг хъӕуы цардысты Валытӕ, уыдон дӕр фале хохӕй Цӕгат Ирыстоны ралыгъдысты. Мӕ Зӕгъойтӕ дӕр лыгъдысты, Зӕгъойтӕ дӕр лыгъдысты, уыдон дӕр Дыгургомӕй рацыдысты. Уыдон дӕр лыгъдысты иу цалдӕр хӕдзарӕй. Фале дӕр вӕдджӕн сгуытыл цардысты, зӕхх нӕ фаг кодта ӕмӕ цардагур цыдысты. Ӕмӕ лыгъдысты уыдон дӕр ардӕм. Цардыстӕм ам ӕртӕмыккагӕй, Козатӕ, Зӕгъойтӕ ӕмӕ Уалытӕ. Зӕхх сын кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ мыггӕгтӕ дӕр нӕ фидыдтой ӕмӕ-иу сӕм рауади загъд. Уалытӕ ӕмӕ Козатӕн гыццыл загъд рауади, ныхас-иу рауадис дӕртӕ куыддӕртӕ-иу сын. Хӕлтӕ дӕр-иу ссисты зӕххыл. Зӕхх кӕм фаг кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фаг кодта. Ӕмӕ уӕд Козатӕ суаназдысты мӕ Уалытафтӕ, мӕ дам, мах уыдонӕй нӕ дӕр стӕм. Ӕмӕ Уалытӕ дӕр суаназдысты мӕ сӕртӕ стыр комы нӕ бафале мӕнӕ стыр комы зӕй рацыдис мӕ сӕ дыууадӕс уыдис, цыппӕрдӕс фӕласта сӕ зӕй. Мӕ сӕ равзаргӕ фӕсивӕд уыдысты, уӕд Уалытӕ загътой, ома, Ацы мыггагимӕ мах нал стох кӕндзыстӕм, фӕлӕ сыстадысты мӕ алыгъдысты Зонкъармӕ, Цхинвалы район Марты Зонкъармӕ. Уый фӕстӕ сардысты Уалыты хъӕу дӕр, Уалытӕ кӕм сардысты, уырдӕм дӕр лыгъдысты Уӕллаг Мосхорӕ, Козатӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Уым дӕр сардысты иу 20 хӕдзар бӕрцты, фӕндзайӕм азты сарди. Зӕгъойтӕм дӕр сарди иу 20, фондзмӕ 20, уыдон дӕр сбирӕ сты. Уым хицӕн мӕ хицӕн фыды фырттӕ уыдысты. Уӕллаг Мосхорӕ ноджы фылдӕр сарди, уым иу фондзмӕ 20 хӕдзар. Ӕз мӕхуыдтӕг дӕр райгуырдтӕн уым Уӕллаг Мосхорӕ. Мӕ сын нӕ фаг кодта зӕххмӕ, лыгъдысты уырдгӕй. Уырдӕм ралыгъдысты, ӕвӕццӕгӕн, Зруггомӕ ралыгъдысты, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕвддӕсӕм ӕнусты. Кӕд раздӕр нӕ уыд, уӕд. Ом нӕ фыды фыдтӕ, Уӕллаг Мосхорӕй, нӕ прадедушкатӕ, хъуыды сӕ кӕнӕм бирӕты номгай. Фӕлӕ стӕй уырдгӕ дӕр фӕлыгъдысты Къахеттӕм, Хъорнистӕм, Бехъмортӕм. Козай мыггагмӕ рацыдис, иутӕ та дзы рацыди мӕнӕ Мугутмӕ, Зауы сӕрмӕ Мугуты хъӕу ис, уым Жабитӕ дӕр цардысты, Козатӕ дӕр, Пӕррӕстатӕ чидӕртӕ ӕндӕр ӕндӕр мыггӕгтӕ цардысты, Чилӕхсатӕ дӕр дзы уыдис. Ӕз ам дӕр царди, уым дӕр иу 12 хӕдзары уыдысты. Фӕлӕ сӕ фылдӕр рацыди хӕрдгӕ. Ам же мах кӕй зонӕм, ӕз дӕр ахӕм зӕронд лӕг нӕ дӕн, куырыхон лӕг нӕ дӕн, фӕлӕ же вӕццӕн мӕ рӕстӕджы царди фӕндзай хӕдзарӕй фылдӕр Козатӕй. Мӕ иу фондзмӕ 20 хӕдзар та царди Зӕгъойтӕй. Мӕ цардыстӕм Зӕгъойтимӕ хӕрзӕввахс цардыстӕм кӕрӕдзимӕ. Тынг адджын цардыстӕм. Хӕхты цы куыст фӕхуыз куыст кодтам, нӕ фынг дӕр-иу уыди, нӕ бадт дӕр-иу, нӕ чындзӕхсӕв дӕр, нӕ зианды хабӕрттӕ дӕр иумӕ кодтам, адджынмӕ рӕсугъдӕй цардыстӕм. Машхарайы хъӕу ӕмарӕн кодта ӕндӕр хъӕутимӕ дӕр, ӕмӕ-иу сын уыцы хъӕуты цӕрджытимӕ дӕр арӕх рауадис зӕххы тыххӕй хъаугъатӕ. Афтӕ цардыстӕм Къӕбыстимӕ дӕр, сыхӕгтӕ уыдыстӕм, Богатимӕ дӕр, мӕнӕ Ерын галиуырге форсын Богатӕ сордыстӕм ӕввахс хъӕу цъус хъугомӕй хуыдтам. Мӕнӕ ацы рагъы фӕсрагъ куы бакӕсӕдзӕни хъугом бынат, уым ахӕм цардысты Богаты мыггагӕй дӕр, уым дӕр ын зӕххытыл ради, уӕд зӕххытӕ нӕ фаг кодтой. Мӕй тыххӕй фӕлыгъдысты сӕрдагур. Машхарагомы канд Козатӕ, Уалытӕ ӕмӕ Зӕгъойтӕ не рбынат кодтой, уыдонӕй нӕ равзӕрстой цӕрынӕн, фӕлӕ ма Тъехты мыггаг дӕр. Ам ма ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр сордис, мыггагмӕ сорди Тъехтӕ уӕртӕ Уалыты хъӕу бакомкоммӕ сордысты ӕрмӕдӕр сӕ хӕдзар бынӕттӕ куы ерын нӕ бахӕццӕ сты, ӕндӕр сӕ хӕдзар бынӕттӕ зынынц. Уӕлдӕр цъехтугӕрдӕнтӕ сӕ хуыдтой сордисчы. Мӕ уырдыгӕй алыгъдысты уыдон дӕр ин Козатимӕ ницӕуыл фӕхыл сты, фӕлӕ алыгъдысты уӕлӕ Домполетмӕ. Домполетмӕ Зӕгъойты мыггагӕй дӕр алыгъдис иу цалдӕр хӕдзары. Уартӕ Малдомӕ алыгъди, уартӕ Озоромӕ алыгъди, Козатӕй дӕр, Зӕгъойтӕй дӕр. Уымӕн мӕ нӕ фаг кодта, бирӕ, бирӕ уыдыстӕм. Мӕ уыйас зӕхх нӕ фаг кодта. Зӕххы тыххӕй хылтӕ дӕр ссыдис. Зӕххы аласты тыххӕй. Мӕнӕн мӕхи фыдӕн, мӕ фыды фыдыфсымӕр, нӕхи хъӕу кӕимӕдӕр рохали, мӕ сын афтӕ иу иннӕуыл дур фехсто. Мӕ сӕр сымбӕлд, мӕ сӕр нӕ бабоста, куыддӕр мӕ лӕг фӕзиан. Мӕ туджджынтӕ фестӕм, мӕ туджы фидтӕм бафыстой. Уӕд ӕз дӕр ӕрхуаг, мӕнӕ тъон кӕм сӕ, ахӕм ӕрхуаг. Ӕз те чи амард, уымӕн стыр памятник. Ерын дӕр уым лӕууы лог масхъарай. Квадратный афтӕ лӕгбӕрзӕндӕр бӕрзонддӕр. Мӕ цалдӕр сӕдыл сластой уырдӕм, цӕмӕй мӕн памятник сарӕзтой. Цалдӕр дихы кӕн афтӕ. Мӕ туджы фидтӕн бафыстой, фӕлӕ уӕддӕр комбӕстӕ ахӕм куырыхон адӕмтӕ уыдис, мӕ ӕрбадтысты имӕ мӕ загътой, Сандыр дӕ ном сӕрӕн нал ис. Уыцы хъӕуды сӕрӕн нал и. Мӕ сыстади, малыгъди дӕлӕ ӕрдӕбон ын ам иу ран Лолыты хъӕуы хихатай мидӕгӕй мӕн хосфӕндаг хӕуырдӕм цӕуы. Мӕ хӕуырдӕм алыгъди, Бахутӕ хуыдтой, Тедетӕн ссардысты, мӕ хӕм ссардис, йӕ лӕппу та кодта, мӕ хӕм ссардис. Фӕтуджджыни мӕн ам уже комбӕстӕ ӕртымбыл сты мӕн сӕрны борнон радтой, сысты мӕ хъомордгӕсой. Хотя ссарӕзтой уыцы алцы ӕгъдау дӕр куыд ӕмбӕлд уыцы зианджынтӕн, фӕлӕ уӕддӕр бар нал уыдис. Уӕды рӕстӕджы афтӕ уыдис. Фехъуыстон дӕлӕ хъемултай дӕр, Богатӕ иу къӕдзӕр уыдис, мӕ ус уыд Козион. Мӕ овазыл хуымыл схылысты, мӕ дур фехста иу иннӕуыл. Мӕ Козионӕн йӕ лӕгыл сымбӕлд, мӕ йӕ сӕр оскъуыдис, мӕ уым амардис. Мӕ Козион ӕрмон сывӕллӕттӕ нӕ уыдис, мӕ фӕстӕмӕ рорвыст, уӕд ын сывӕллоны куы уыдаид, уӕд-иу уӕд ын нӕ рорвыстаиккой. Уӕд-иу чындзы кӕдӕм сымыккау мӕ уым баззади. Фӕлӕ сывӕллон куы нӕ уыд, уӕд-иу йӕ саготмӕ аздӕхти. Афтӕ уыдис, ӕгъдау афтӕ уыди. Афтӕ Машхарагом фӕдих ис хъӕутыл. 40 хъӕу дихгонд уыд, 40 хъӕу уыди Хосы комбӕсты 40 хъӕу царди. Нӕргӕ, Зӕгъойтӕ, Козатӕ, Уалытӕ, Тъехтӕ, ну, Тъехтимӕ фаллаг фарс фондз хъӕу уыдысты. Ацы ком кӕд хъӕугай фӕдихтӕ ис, уӕддӕр цардысты фыдыфыртгай ӕмӕ-иу уыдысты тынг бирӕ бинонтӕй. Ам Уӕллаг Мосхорӕй нӕ уыдис фыдыфырттӕ, мӕ дӕсмӕ дыууиссӕдзгай бинонтӕ уыдис. Кӕцытӕ бинонты хсӕн дзы дӕсмӕ ссӕдз ӕрмӕст хосдзӕуттӕ уыди. Иу фыдыфырты, иннӕ фырты фыдыфырты дӕр ӕйбӕрц. Мӕ уыдыстӕм иу фондз фыдыфырты. Мӕ фӕлыгъдысты Зӕвӕджы хъӕутӕм, Цхинвалтӕм дӕр иннӕ. Ӕнӕуый йӕ зӕхх хъӕзныг у Масхарагомӕн. Сӕхи ӕркӕнгӕ хурӕй цардысты ӕмӕ не ййӕфтой хурхъуаг. Иуылдӕр цардысты сӕхи хурӕй. Хуым кодтой Хосы хъӕу дӕр, Мидӕггаг хъӕу дӕр, ӕртӕ хъӕу дӕр. Махмӕ уӕллаг Масхара ноджы тыхджындӕр зади, хуссарварс нӕ уыдис. Мӕнӕм картоф дӕр хуыздӕр задис. Мӕнӕм мӕнӕу дӕр хуыздӕр зади. Ӕмӕ алы фыдыфыртӕн дӕр уыди цъалайы дон, цӕугӕдоныл куырӕйттӕ, алы фыдыфыртӕн, Зӕгъойтӕн дӕр, Козатӕн дӕр. Мӕ ссадтой мӕ сӕ бинонтӕ афтӕмӕй. Хорхъуаг-иу никуы ссисты, кӕд-иу уалдзӕгырдӕм гӕнӕн исчи гыццыл фӕхъуаг уыдаид, фӕлӕ-иу гӕнӕн и Цхинвалмӕ уеддӕмӕ сӕрдысты иуылдӕр сӕхи хуры. Куыд Ирыстоны алы хӕххон хъӕуы, афтӕ ацы хъӕутӕн дӕр уыдис сӕхи адӕмон хосгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ абон дӕр нӕ рох кӕнынц. Уыдис ахӕм уӕздан ӕгъдауджын лӕгтӕ. Мӕ афтӕ исчи йӕ къах куы асасти кӕнӕ исты, уӕд-иу Зӕгъойтӕм дӕр уыди ахӕм лӕгтӕ. Уӕллаг Мосхорӕ Козатӕн Нафи хуындис. Мӕ кӕнӕд лӕппуйӕн хъӕбысӕй хӕсгӕ-хӕсын искӕмӕн йӕ куы фелвӕсти, уӕддӕр-иу нӕ сӕвӕрдта. Ехск мӕ систа мӕ иу тъӕпп ӕркодта мӕнӕ, йас бакодта мӕ йӕ бынат сӕвӕрдта. Мӕ иудадзыг къах куы асасти кӕнӕ искӕл калм куы фӕхӕцыдис, уӕддӕр-иу ахӕм сӕрдӕг лӕгтӕ уыдис, Козӕ Козаты Нафи мӕ алы кодтой, къах гыццыл фӕд-фӕле кодтой, мын йӕ туг рауагътой, жгутӕй йӕ ныббастой, мӕ йӕ туг рауагътой. Мӕ цасдӕр фашисттӕ кӕл фӕхӕцыд калммӕ, мӕн хаусы бынаты йӕ цъар растыхсти. Фӕлӕ фервӕзти, ничи дзы амарди ахӕмидӕр. Бирӕ фӕсивӕд хъомыл кодта Машхарагомы хъӕуты. Уымӕ гӕсгӕ алы хъӕуы дӕр ӕрбакодтой райдиан скъола. Алы хъӕу дӕр уыдис райдиан скъола, Зӕгъойтӕм дӕр, астӕуккаг Мосхорӕй дӕр, Уӕллаг Мосхорӕй дӕр. Ӕз мӕхуыдтӕг райдиан скъола фӕдӕн иууыл бӕрзонддӕр Уӕллаг Мосхорӕй. Уыдис нын Кокойтӕ ахуыргӕнӕг, уыдис нын Зӕгъойтӕй, уалӕ Домпъалетто Герсох хуынди. Зӕгъойтӕм дӕр уыдис Долӕс Хурботӕй ахуыргӕнӕг, мӕнӕ Митъя Зӕгъойты, мӕ размӕ чи фӕци, уыдон Райдиан скъола фесты Зӕгъойты хъӕу, сӕхи хъӕу. Уалыты хъӕу дӕр уыдис, райдиан скъола дӕр уыдис мӕ астазон скъола дӕр бакодтой. Мӕрмал уӕллаг Мосхора цыдыстӕм, уырдӕм, астазон скъоламӕ. Стӕй хордӕм куы ралыгъдыстӕм, Торги уырдӕм цыдыстӕм. Мӕн Хасӕхъӕуӕй мидӕмӕ ӕртӕ километры. Стӕй астазон скъолайы каст куы фестӕм, ӕртӕ Хъемутамӕ. Срӕнитӕ у фестӕм. Бирӕ дзырддзӕугӕ лӕгтӕ рацыдис ацы комӕй. Ам нӕ комбӕсты бирӕ уӕздан адӕм цардис тынг. Мӕнӕ Козаты Разден революционер, зындгонд революционер, уый дӕр у Хардыгин. Йе фсымӕр Антон, мӕ фӕлыгъдысты Хардыги уыдон дӕр. Мӕ уыдон алыгъдысты мифоросы дӕсӕм азы, 910 азы. Алыгъдысты ну ахуыры фӕдыл, ацыдис ахуыры фӕдыл. Мӕ Бакуйы бирӕ фӕкуыстой, 15 ссӕдз азы. Уым техникум фӕцис, ӕрбаздӕхт-иу Цхинвалмӕ революци ссӕдзӕм азты. Иу исты хабар куы уыди Цхинвалы ӕмбырд кӕнӕ совещани исты, уӕд-иу нӕм хъуамӕ уымӕ фӕдзырдтой, мӕ Бакуйӕ йӕм Заранӕй фӕдзырдтой мӕ ӕрбаздис. Мӕ уым Тыбылты Александр, Зоттиаты Александр, бирӕ зындгонд лӕгтӕ, Гаглойты Рутен, мӕ иуылдӕр-иу ӕмбырдӕй ӕртымбыл сты, мӕ цалынмӕ раздӕр ӕрбацыд, уӕдмӕ ӕмбырд дӕр нӕ уагътой. Ахӕм зӕрддзӕугӕ лӕг уыдис. Машхарайы хъӕуты цӕрджытӕ сӕ бӕрӕгбонтӕм сӕхи развӕлгъау цӕттӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕгӕй, фӕдзӕхстой сын сӕхи ӕмӕ сӕ кӕстӕрты. Алы бӕрӕгбоны дӕр дауджытӕ уыдаид, Уациллайы бон уыди, Рагъызор бон уыди, уӕддӕр акодтой иумиаг кусӕрттӕ. Уалыты хъӕумӕ Козатӕ иумӕ, Зӕгъойтӕ хицӕнӕй. Зӕгъойтӕ сӕхи сӕрмӕ уыдис хӕстӕг зор, Уацилла. Мӕ хӕйбыны сбадтысты мӕ куывд кодтой мӕ кӕрӕдзимӕ нӕ зарды хъӕр хъуыстис, мӕ кӕрӕдзимӕ нӕ зӕрдтытӕ, дазиу кӕрӕдзимӕ мбӕлдыстӕм. Мӕ тыхджын ссардыстӕм. Иу хыл дӕр не ссыдис махӕн не хсӕн Зӕгъойтимӕ. Мӕ рагъызормӕ ссыдыстӕм, уалӕ нӕ сӕрмӕ хӕумис, мӕ уалыты хъӕу дӕр бацыдысты, уалытӕй козатӕ, мӕ мах та хоргиумӕ. Мӕ нимйаг кусарт уыдис. Мӕ фӕбадтыстӕм, мӕ хафтӕй нӕ рӕстӕг ӕрвыстам. Машхарагом канд сӕхи ӕркӕнгӕ хурӕй нӕ цардысты, фӕлӕ сӕ цӕугӕдоны бирӕ уыдис кӕсаг дӕр. Цыдысты цуаны дӕр, афтӕмӕй сӕ царды кой кодтой. Кӕсаг дӕр уӕд бирӕ уыдис, уӕд мӕнӕ хосы кӕфтӕ, мӕнӕ икъра кӕмӕ кӕм исынц, мӕнӕ осетрино, стыреттӕ, охстой ахӕм кӕсаг дӕр. Мӕнӕ октябры йӕ доунофон куы дӕ-иу ныццыдысты мӕ усовтӕ сӕ къухы мӕнӕ хъома хуызӕн стъиктӕ мӕ обо, еды стыр кӕсӕгтӕ мӕ уымӕй фӕсӕф кодтой. Стӕй ӕнгуырӕй дӕр охстой бирӕ лӕппутӕ, мӕнӕ нӕ хъӕу дӕр, мӕнӕ Козат Валериан дӕр, мӕнӕ Тазыр, мӕнӕ кӕимӕ ныхас кодтон. Ныццыдысты мӕ ведрозӕгтӕ схостой, райсом нозтысты мӕ изӕры. Бирӕ, бирӕ кӕсаг уыдис. Стӕй фӕстӕ ам цыдысты-иу Ацы браконьертӕ сдысты мӕ еттӕ калдтой хлортӕ, еттӕ. Мӕ, мӕ джихерын дӕр ма бирӕ ис. Мӕ сон дӕр куыннӕ кодтой. Скуытӕм ис дысты, сычъитӕ мардтой, ӕрсоны сыдысты. Бирӕ сычъитӕ еттӕ мардтой. Нӕ бирӕгътӕ дӕр мардтой, уымӕн мӕ хъыгдардтой, бирӕгътӕ ӕргӕвстой фосы. Уӕд фос бирӕ дардтой. Ахӕм хӕдзар дзы нӕ уыди мӕ 20 15 стур кӕмӕ нӕ уыди, дӕсмӕ дыууиссӕдз фыс кӕмӕ нӕ уыди, 20 хуы кӕмӕ нӕ уыд, ахӕм хӕдзар дзы нӕ уыди. Ацы хъӕутӕ кӕд бӕрзонд ран ӕрбынат кодтой, уӕддӕр дыргъджын уыдысты. Дыргътӕ мӕнӕ хосы хъӕуы зойы фӕткъуытӕ дӕр, уӕртӕ дзы бирӕтӕн. Уӕртӕ дзы мӕдыкко хӕдзорӕн ис фӕткъуытӕ, уӕртӕ дӕ бундорырдӕм кӕвзӕрдту. Ау, йӕ чызг зачъхъӕ ӕрсӕмбойд ӕмӕ сӕртоны. Мӕн джиу 15 осыпкӕ ртонын. Кӕд сӕ пырх нӕ кӕнынц хосӕй, сӕ нӕ обработка кӕнынц, уӕддӕр. Мӕ зой хосы хъӕуы дыргътӕ дзы. Сӕнӕфсир чи зон мӕ зодис, фӕлӕ дзы никуы ныссагътон. Еджы хъӕддаг дыргъ зойы, дӕлӕ дзы кӕрдутӕй тынг бирӕ кӕрдутӕ, адджын кӕрдутӕ. Дӕлӕ рдӕбон кӕм схызтыстӕм, куы нӕ загътон, зӕнарсы кӕрдо хуыйны. Йӕ стъебел у даргъ, ставд. Мӕ лӕг нӕ бырыдис, уасинтӕ йӕм сӕвӕрдтон. Фӕлӕ-иу ларсы сбырыди. Арс-иу сбырыди мӕ йӕ цъупмӕ сбырыдис. Мӕ иу хатт мӕ фыдыфсымӕр лӕппу ӕрбацыдис, мӕ йӕ быны бодӕн сарӕзтон. Мӕ тамако дымдта, трактористӕй куыстон. Йӕ быны ӕрбадти, мӕ тамако куы ссыгъта, спичкӕ куы ссыгъта, уӕд не спыссыд кодта, ма арс уӕле афтӕ гъӕлдта, хсгӕ мӕ кӕны. Мӕ рагӕпп кодта. Мӕ зӕххы сымбӕлдис арс. Мӕ уый афтӕ гъӕлдта, арс мӕныл йӕхи ныццавта, хъӕр кодта, хъӕумӕ сыхъуыст йӕ хъӕр. Мӕ джыдыхтӕй сом хӕвсы кӕрдо тынг раджы сбӕззы. Сентябрь тузе бӕззын байдайы. Дӕлӕ долӕзыны раджы рӕгъӕдгӕнӕг уый дӕр хосы хъӕуы. Уӕллаг хъӕу кӕм цардыстӕм, уым цъуйеттӕмӕ ницы зад ис. Уӕллаг Мӕскуыры кӕм цардыстӕм, уым ахӕм дыргътӕ уыди джы бынӕй кӕмдӕр кӕрдотӕ, зыдхъӕддаг кӕрдотӕ. Фӕлӕ кӕм цардыстӕм, уым ницы уыд. Нартхор дӕр иджы нӕ не ссадта ис. Фӕлӕ афтӕ нӕ йедтӕ задис. Мӕнӕ цъозатӕ йедтӕ, диситӕ, мӕнӕ хуачъесӕртӕ, ахӕм тедтӕ, ахӕм хсынцъыджы зади. Хсынцъымӕ дӕр фылдӕр цыдыстӕм уӕлӕ сыхтӕм. Мӕнӕ Къӕбысты хъӕумӕ, уым тынгдӕр зади Мосхоры. Хосхъӕу дӕр тынг зайы, мӕнӕ дӕллаг хъӕу. Фӕлӕ цыдыстӕм дозы бӕхтыл хӕуырдӕм. Мӕнӕ тохсӕмӕ сарӕзтой сӕудӕттид. Мӕ дозы кӕрдо хӕссынмӕ здыстӕм, дола туджджын чи фӕци, чи олыгъди, бахутӕм чи рцӕуд, уыдонмӕ солворс ставд кӕрдотӕ мӕ бӕхтыл оздыстӕм мӕ хурги хостон. Махиме нӕ мах фыды фырт. Мах фыды фыртӕй уыдис мӕ. Фӕлӕ кӕрдотеттӕ дӕр хордӕм хостой тыхджындӕр Сочхирийӕ. Мӕнӕ уӕлхӕу ӕфсчъилтӕ роздысты, уӕлӕ цъуныл схызтысты, цъуныл-иу схызтысты, мӕ сӕритоты ӕфсчъилтӕ бахызтысты, мӕ уӕлӕу ӕфсчъилтӕ бахызтысты, мӕ бахызтысты. Баз ос фӕндӕгтыл-иу ссыдысты. Мӕ уӕргъты хостой къолотитӕн, ам та сыгъд бирӕ уыдис. Мӕ сын весмӕ гӕсгӕ сыгъды сборстой, мӕ кӕрдотӕ иу кило сыгъдтӕн-иу 3 кило, 40 кило дӕр лӕвӕрдтой, 3 кило. Кӕрдотӕ, дыргътӕ, чылауитӕ мӕнӕ. Хъӕзныг у масхӕрӕгом, хъӕддаг дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕй дӕр. Саунӕмыг нӕмысгуытыл бирӕ зади. Мӕнӕ хос ӕфсӕгыл дӕр зой нӕхи ӕфсӕгыл ма уӕлӕ ӕфсӕгӕн рогӕн иннӕрдге куы нӕ хизой кустырдӕм, куы нӕ кӕсой. Уӕди ӕрдӕм остыста фиййӕуттӕ стыста фос дордтон, ӕндӕр омадӕн дӕр скуыстон. Фос дордтон, ӕндӕр уыди фос дорд куыст кодтон, фестӕ, стуртӕ, хуытӕ. Мӕ бон дыгой ведротӕ дӕр ӕртыдтон. Иу лӕг иу ведро свободно ӕртыдтон фылдӕр. Мӕ мӕ хофтӕ зодыдисты, уӕд кӕрдӕг куыд сси, охизӕнтӕ ноли кӕрдӕгӕй. Сӕраг ноли фос куы нӕ хизой, ӕндӕр иннӕ адӕм сцъус сты. Маджы саунӕмыг дӕр, мӕнӕргъ дӕр тынг бирӕ уыди, саунӕмыг дӕр тынг бирӕ. Дыгой, ӕртыгой ведротӕ ӕрхостон. Омй уыди ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ дӕсгай ведротӕ дӕр хостой ӕмӕ сӕ сӕн сарӕзтой. Ӕмӕ сӕн нуӕзтой. Хорз цардысты, ницӕуыл тыхстысты цӕрджытӕ. Хъӕуы арӕзт уыдис адӕмӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Рухс дӕр нӕм уыдис, Хсой цыппӕрӕм аз нӕм сарӕзтой рухсы, телефон дӕр нӕм ӕрбауагътой, рухс дӕр нӕм сарӕзтой. Стӕй нӕм рухс дӕр фӕсыгъдис, Хаусы хъӕуы уыдис, Зӕгъойтӕм дӕр уыдис, Уӕллаг Мосхорӕй нӕ уыдис, уырдӕм не сарӕзтой. Уалыты хъӕу дӕр уыди, рухс Хаусы хъӕу дӕр уыдис, Дӕллаг хъӕу, ӕртӕ хъӕуы уыди. Фӕлӕ сты фӕстагмӕ-фӕстагмӕ адӕм лыгъдысты, стъолботӕ дӕр ныффӕлдӕхтысты ӕмӕ ныр нӕм херынмӕ Хаусы хъӕу дӕр ныр нӕм иу ссӕдз азы рухс дӕр нӕй. Мит афтӕ уараг уыд, ӕмӕ-иу стыхстысты фосӕй дӕр ӕмӕ адӕмӕй дӕр. Масхърагомы адӕм фӕлмӕцыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зымӕгон бонтӕй дӕр. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр ацы хъӕу йӕ цӕрджытӕй раафтыдис фӕндзӕм азты, фосдарӕн сын куы нӕуал уагътой, уӕд. Зӕйтӕ дӕр тӕссаг уыди Уӕллаг Мосхорӕй. Куы цыдыстӕм скъоламӕ, уӕд-иу нӕ нӕ фыдтӕ, нӕ мадтӕ хъахъхъӕдтой. Къуылдымтӕм цӕут, къуылдымтӕм рацӕут, лӕнчыты ма лӕуут, хъӕрӕй ма дзурут. Уӕд зӕй едмӕ дӕр цӕуы, унӕрмӕ дӕр цӕуы зӕймӕ. Нӕ фӕдзӕхстой нӕ ныййарджытӕ. Сындӕггай тигътыл цӕут, зӕйуӕттӕм ма цӕут. Мӕ афтӕмӕй зӕйрӕстытӕ дӕр дзы ссыдис. Мӕнӕ хосы хъӕу дӕр, мӕнӕ хосы бынаты зӕй рости уӕлӕу сыфсӕг уӕлӕуырдӕм. Мӕ мӕм скӕсут уӕлӕ схуызӕн торхъӕд. Афтӕ мӕм кӕс-кӕс кӕнут, нӕ? Ӕмӕ джысадозы зӕй никуы ӕрцыди мӕнӕ хом. Мӕ хордӕм куы лыгъдыстӕм, уӕд хӕзор корӕстуартӕм Кузоты Гоби. Уӕд ӕм мӕн хордыгун, омбо рогӕй дӕр чи сордохӕм лӕг босыдис, Госо мӕн офтӕ. Ӕз дон дын офтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мосорос хӕзор, Фӕлӕ дон мӕ фыды фыдофтӕ хондон кӕддӕр 100 азы размӕ фехъуыстон зӕйдомджы ссыдис. Адон ницӕмӕ ӕрдардтой, хӕдзарджы сарӕзтой. Ӕмӕ стайстӕм, фарста стайстӕм азы зӕй рацыдис, мах дӕр ус рӕстӕджы ам нӕ уыдыстӕм. Мӕнӕн мӕ мад ам ма иу фондз хӕдзар цардис. Фондз хӕдзар уыдысты мах ам сӕгӕй зымӕг дӕр чи цард, ахӕмтӕ. Ӕмӕ зӕй рацыдис мӕ Долӕ кӕронӕй сордис, Инал зӕгъуйт сиахс уыдис. Мӕ дыууӕуӕлазыг хӕдзар уыдис. Мӕ уӕллаг хӕдзары ныццавта зӕй. Абон йӕ инерцийӕн ӕрацыдис. Мӕ хӕдзары ныццавта адон бынаг этаж уыдысты. Ӕмӕ сыл ныккалдис хӕдзар. Мӕ бӕлӕстӕ нилластам, афтӕ бӕлӕсты быффесты. Мӕ саласта, хӕус фӕзы, дӕлӕус фӕзы, дӕлӕмӕ саласта. Мӕ уирозмӕ дӕлӕ дӕлдӕр хӕдзор куы ис, дӕ бон йӕ цурты куы ӕрбахызтыстӕм. Зелим хуынди Козотӕй. Ӕмӕ йӕ лӕппу хӕум уыдис, уый дӕр хоргӕфст ӕмӕ уыдонӕн дӕр гыццыл лӕппу уыдис, йӕ хистӕр лӕппу. Мӕ куыд, мӕнӕ фыдбылызӕн куыд фӕзӕгъынц. Ныццыди йӕм Инал, Инал дӕр уым уыди мӕ ссыди хӕдзормӕ. Мӕ ныздӕхти фӕстӕмӕ мӕ лӕппу, ус лӕппуимӕ хъоздымӕ скодта. Мӕ зӕй уыдон иог нӕ ныххӕццӕ, фӕзбынат нӕ уыд мӕ иог ноххӕццӕ. Зӕгъгӕ, лӕппуйӕн куы ныууагътой, уӕд Орвелик хуынди мӕй фервӕзтой. Мӕ сахуыфтӕй фонджы фесты зӕйлост, ӕмӕ нӕм фӕдисы хъӕр фӕцыдис Цхинвалмӕ ӕмӕ Хӕргерождыстӕм. Иу 20 лӕппуйӕ. Ӕмӕ сахуыфтӕй фӕкъахтон мӕ сӕ аластон Цхинвалмӕ. Цхинвал дӕр сӕ хӕдзар уыд мӕ сӕ сӕхи хӕдзар уыд, нал базыдтам, нӕ пырхӕй кодта зӕй. Сӕ фарсмӕ бачы Козаты Куыдзӕджы хӕдзар уыдис. Мӕ уый дӕр ныццавта, мӕ уый дӕр афтӕ ракалдта ӕмӕ сӕ зӕй фӕласта. Мӕ сӕ хьордыгӕй зоныгъыл аластам, зиӕнтты мӕ сӕ хъемылтӕм аластам ӕмӕ ӕвдӕм машинӕ ӕрбастам ӕмӕ сӕ Цхинвалмӕ нылластам. Мит афтӕ уараг уыд, ӕмӕ-иу стыхстысты фосӕй дӕр ӕмӕ адӕмӕй дӕр. Мураджы мит тынг бирӕ уарыдис. Ӕмӕ уыдис ахӕм мит-иу ныууарыдис, нӕ, ӕмӕ-иу хӕдзарӕй-хӕдзармӕ ахизӕнтӕ нӕ уыдис. Мӕ 10 метр иу иу уорд кӕд не ркодта, тӕд цъусгай-цъусгай. Мӕ искӕдмӕ сӕм ахызтой, уый тыххӕй хъуамӕ цалдӕр метры мит фӕкалдтой. Иу хатт стыр мит уыдис, мӕ вертолетыл иу ӕрбатахтыстӕм ардӕм. Уӕртӕ Зӕгъойтӕм дӕр, Зӕгъойтӕ лӕппутӕ, ардӕм дӕр. Мӕ афтӕмӕй сын вертолетыл хӕринаг ӕрбахастам. Уалӕ Мӕргъиты тӕлимӕ дӕр, мӕнӕ ацы тӕлимӕ дӕр, Мосхорогомысы тӕли дӕр. Уымӕн мӕ фӕндаг нӕ уыдис. Мӕ бирӕ рӕстӕджы уыдис мӕнӕ Зӕгъойтӕй мах хӕрӕфырт уыдис, уый дӕр зӕй фӕласта афтӕ кӕсагахст уыд цъалайы. Йоска хуындис, йӕ мад Козатӕ уыди. Ӕмӕ зымӕджы скъоламӕ здыстӕм мӕ скъолайы росӕздыстӕм. Мӕ уый дӕр афтӕ зӕй фӕласта мӕ нӕ цъалайы хъӕрсыдыр тӕлӕппӕ уыдысты мӕджы. Дыууӕ ма зӕйы бын уыдысты, сӕ сӕртӕ зындысты, фӕлӕ уый фӕбынӕй мӕ хъыгагӕн нал фервӕзтис. Мӕ адӕм хъӕулӕгтӕ иуылдӕр хъемутамӕ фӕд кодтой. Мӕ бон 200 метры нал фӕд кодтам, ахӕм стыр мит уыди. Ну, галтӕ фӕд кодтам, трактор дӕр нӕм нӕ уыди. Мӕ стыр галтӕ сифтыгътам, мӕ галтӕ, мӕ галтӕ дӕр нӕ фӕрӕзтой ахӕм. 2 метрӕй фылдӕр мит уыди. Ӕмӕ фӕдис ныхъхъӕр кодтам, мӕ фӕндагыл уыдысты, цалынмӕ уыдон фӕстӕмӕ здӕхтысты. Мах скъола ралыгъыстӕм Хосхъӕумӕ, мӕ та фӕстӕмӕ. Уӕдмӕ Зӕгъойтӕ дӕр, иннӕ Уалыты хъӕу, Козатӕ дӕр лыгъдысты, Зӕгъойтӕ дӕр мӕ ӕхсӕв бонмӕ фӕкъахтам мӕ, нӕ бон нӕ бацыди ссады сывӕрдтой доны чабызтӕ, нӕ. Ӕхсӕв бонмӕ фӕкъахтам мӕ, ӕхсӕв не ссардтам, мӕ дыккаг бон ссардтам. Мӕнӕ мӕ фыдыфсымӕр лӕппу мӕ ме фсымӕр рӕбынӕй къахтой, къахтой мӕ йыл сныджӕвдийы мӕ афтӕмӕй ссардта. Мӕсхъырагомы адӕм фӕлмӕцыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зымӕгон бонтӕй дӕр. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр ацы хъӕу йӕ цӕрджытӕй раафтид ис фӕндзӕм азты, фосдарӕн сын куы нӕуал уагътой, уӕд. Фӕлӕ тыхджындӕр хӕрдыг аивылдысты адӕм, мӕнӕ мӕхъхъӕлы куы асырдтой сунжӕ тедтӕй, уӕд ам уже бирӕтӕ сыстадысты, уый уыдаид хӕсты фӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕстӕ, фӕстӕдӕрты, фӕндзӕм азты бирӕ чидӕртӕ нӕ хъӕуы Уӕллаг Мосхоры тынг бирӕ царди, иу фондз фыды фыртӕй цардыстӕм Уӕллаг Мосхоры. Мӕ фӕлыгъдысты мӕ фӕстаг хатт баззадис иу 10 хӕдзармӕ, уыцы 10 хӕдзарӕй дӕр ралыгъдыстӕм мӕнӕ Хосы хъӕумӕ, Дӕллаг хъӕумӕ, ӕхсайӕм азы. Мӕнӕ Хосы хъӕуы рцардыстӕм, иу хсӕз хӕдзарӕй ралыгъдыстӕм. Ам дӕр ацардыстӕм мӕнӕ иу 20 азы бӕрц. Мӕсты хӕргӕ дӕр афтӕ лыгъдысты адӕм. Херым акӕсут, мӕнӕ ма хъӕуы ӕртӕ хӕдзармӕ, сӕрджытӕ дзы мӕнӕ дыууӕ сӕрӕг ис, ӕндӕр дзы сӕрӕг нал ис. Уымӕн ма ӕрыгон фӕсивӕд чи уыдысты, иуылдӕр фӕлыгъдысты ахуыры фӕдыл, чи кӕдӕм цардагур, чи кӕдӕм фӕлыгъдис. Нӕ фӕлыгъдысты, нӕ хъӕутӕ сафтидысты бынтон. О, Ирыстонмӕ цинмӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о мӕ ныййарӕгӕй, О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй, Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй, Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.